Já é direto de cor. Jóhanna Sigurðardóttir, flugfreyjan sem var þingmaður í Vilmundarbyltingunni og eina konan í þingflokki Alþýðuflokksins í 11 ár. Í kjölfar kröfu aukinn hlut kvenna í stjórnmálum varð hún ráðherra og eina konan í þremur ríkisstjórnum. Í ríkisstjórn Davíðs Oddssonar var þetta nú sérstaklega erfitt og mér leið mjög oft illa í þeirri ríkisstjórn. Eftir að hafa tapað kosningu formann Alþýðuflokksins, sagði Jóhanna hinn fleigu orð. Minn tími mun koma! Jóhanna sagði af sér ráðherra embætti og stofnaði nýjan stjórnmálaflokk. En það sem fyrir okkur vakir fyrst og fremst með þessar hreyfingu að breyta þeirri tekjuskiptingu sem í landinu. Við stofnun samfylkingarinnar var gengið framhjá henni sem leiðtoga flokksins. Þrátt fyrir að hún væri ráðherra í ríkisstjórninni í bankahruninu var hún eini stjórnmálamaðurinn sem naut mikils trausts almennings og var þá fyrst kvenna til að gegna embætti forsætisráðherra á Íslandi. Hennar tími var kominn. Ölva drasli hjá þér. Fylgist bara með utan dagskrár umræðinni, það bara gekk veslu. Með kál hér? Já. Hvað vesla? Já, ætla. Heyrðu Guðmundur minn, ég veit ekki hvort ég næ að vera hérna klukkan 3 að... Nei. Að kveðja þig. Ég ætla nú að reyna eins og ég get, sko. Það, síðast dagurinn er þetta ekki góð tilfinning. Ég veit að vera. Nú. Það bara áttar sig ekki ákveðni eða ætla að fara að afgreiða þetta allt saman. Þingja á hættu á föstudaginn, sko. Þetta nú svona eins og vitleysingaspítali. Settu niður rúðuna. Þú ert að fara í atkvæðagreiðslu, maður. Yes, sérstaklega beina. Já, Þór, hann sagði þarna áðan við Össur að það var ein leið til sem flytti ekki eftir vantraust. Viltu hvað nú var? Að ég erði aftur formaður. Nei. Jó, sagði það. Nei, sagði það. Engi veit hvað átt hefur fyrir mist hefur. Neitt að sannast þarna. Greinilega. Jóhanna, síðasta orustan. Frumsýnd 15. október í Bíó Paradís.